WhatsApp Brother. Di konten kali ini kita akan bahas mengenai burung yang ngorok. Satu, suaranya. Yang kedua, cekikikan, ngik ngik ngik. Yang ketiga, serak. Mungkin setelah mabung serak. Mungkin juga terlalu lama penjemuran karena Anda ngikutin yang di sebelah, ujung dalam gang buntu. Jemurnya 2 jam, 3 jam, di sauna lagi, dikerek di atas 5 meter, sambil dijemur 2 jam, akhirnya serak, nggak hilang-hilang. Ini dia. Ada salah satu pertanyaan yang menarik dan bagus di salah satu grup. Ada di layar ya, gue bacain. Punya murai habis mabung kedua. Pertama gacor, settingan dapet, sering tacas, tempel musuh, pasti ngelawan. Setelah mabung kedua ini, kenapa suaranya jadi serak? Tolong solusinya. Sekarang cuma ngukluk, isian lenyap semenjak serak. Makan lahap, tempel musuh tetap ngelawan meski serak. Apa obatnya? Suhu panas, suhu dingin. Apa obatnya ini? Udah pakai obat-obatan yang dijual di toko burung, di kios burung, di kota Anda. Banyak sekali. Ya, baik di grup, di kios, udah dipakai. Udah pakai juga ajaran-ajaran di sebelah, ujung dalam gang buntu. Air jahe, larutan, tolak angin. Kita jawab melalui jawaban testimoni. Ada salah satu bos Kicau Mania yang beli 705 SP. Sisa 705 SP bisa tahan berapa lama, Om? Kita jawab 2 tahun. Asal penyimpanannya rapi, rapat, dan tidak di tempat panas. Contohnya taruh tempat teduh, taruh di kulkas juga boleh, ya. Yang penting rapat. Dilanjut, alhamdulillah 3 hari disuntikkan ke jangkrik ini tangan, sudah hilang suara ngorok dan seraknya. Berapa hari? 3 hari. Dipakaikan, disuntikkan obat ini, disuntik, sepet, kasih ke jangkrik. Jangkrik yang udah ada obat ini dikasih makan burung selama 3 hari berturut-turut. Nggak perlu dengan cara-cara di ujung dalam gang buntu yang tadi. Kita tanya, burung apa? Burung murai, Om. Burung apa? Murai. Tiap sore disuntikan ke 5 jangkrik. Tiap sore 5 jangkrik berturut-turut. 3 hari berturut-turut, 5 tiap sore. Hasilnya suara ngorok dan serak hilang. Nggak perlu yang ribet-ribet dan ruwet piara burung, sampai stres piara burung kayak ini. Yang kedua, kita jawab lagi melalui testimoni. Ini bukan lagi testimoni, ini langganan lama ya. Sejak kemunculan 705 net sampai sekarang 2024 selalu beli produk 705 net. Bos Swaib dari Sidoarjo, Kota Udang, Jawa Timur. Lapor bosku dari Kota Udang, Sidoarjo. Burung hilang suara kena produk 705 net. Alhamdulillah jadi nggak mau berhenti suaranya. Emang 705 net serem, kayak namanya. Produk serem tidak akan mengkhianati hasilnya bosku. Dia pakai apa? Pakai ini SP, nanti dicampur juga dengan ini di air minum ya. Jadi kan ini disuntikan ke jangkrik atau ditetesin ke air bisa. Misalnya, Om, saya kan burung saya lovebird nggak makan jangkrik, gimana suntik ke jangkrik? Atau burung kenari, ya ditetesin ke air minum. Atau tangkap kenarinya lovebird, blackthroat, red siskin, apalah itulah burung makan bijian ya. Burung kakatua, makau, tangkap burungnya, tetesin ke mulutnya. Ada di sini panduannya. 1 kali sampai 2 kali tetes selama 2 hari atau 3 hari berturut-turut dalam 1 minggu. Kalau burungnya cepat memakan serangga. Nah, kita diselingin dengan ini. Misalnya hari ini hari Senin dikasih SP, ya kan? Nanti hari Rabunya kasih feed di air minum, ditetesin.
Nanti lagi hari Kamisnya dikasih ini, jadi diselang-seling. Jadi ini untuk memaintain atau meningkatkan kekebalan daya tahan tubuh si burung supaya cepat sembuh dengan fit. Yang ini buat ngobatin virusnya atau bakteri yang namanya Mycoplasma yang mengakibatkan burung itu serak, ngorok, suaranya ngik-ngikan dengan SP. Ada antibiotiknya ini. Kalau ini vitamin dan obat, ya. Yang ketiga, kalau sudah sembuh, tadi seraknya hilang, ngoroknya hilang, dinaikin lagi suaranya, mentalnya, birahinya, gacorannya dengan ini. Emosinya, nggak takut orangnya gitu ya. Gerabakannya dihilangkan dengan 705 Special Edition. Ini bentuknya serbuk bubuk putih. Ini dicocol atau ditabur kayak serat puding. Dia kan makan buah di hijau, ditabur ke buah, bisa pisang, apel, apalah itulah buah gitu ya. Terus bisa juga dicaburin kayak kroto, jangkrik, ulet tongkong, ulet kandang, ulet Jerman, baru kasih makan ke burung. Berapa kali? Sehari, seminggu sekali, seminggu 2 kali, 3 kali, atau setiap hari. Selama harus burung itu sehat walafiat. Kalau burung sakit jangan kasih ini dulu. Kasih yang tadi SP kalau diserak dengan ngorok dan 705 fit. Nah ini ya. Om, burung saya kan nggak makan buah, nggak makan serangga. Pertanyaannya ada aja, ya kan? Kayak lovebird, kenari, ya tadi tabur ke millet. Millet putih, millet merah. Burung saya perkutut. Taburin ke makanannya, ketan hitam, beras merah, jagung, ditaburin, kasih makan perkututnya. Tekukur, dikasih makan lovebird, kenari, red siskin, black strut, gold amadin, ya burung-burung import gitu ya, kenari Yorkshire, kenari rasmi, apa itulah pokoknya burung pemakan bijian, ditabur, kasih makan ke burung tersebut. Ya, kalau kasih makan ke bijiannya, kalau bijiannya udah habis, buang bijiannya, ganti baru ditabur lagi. Kalau dia pemakan bijian, seperti itu ya. Special Edition itu fungsinya. Oke, mudah-mudahan membantu kicau mania dimanapun berada supaya hal-hal yang ribet-ribet itu yang bikin pusing kepala dihilangkan untuk kicau mania. Mudah-mudahan ya, kita harapkan 705 seperti itu. Tapi kalau Anda masih mau mengikuti dengan cara-cara hal seperti itu, ya pilihan Anda. Kan burung-burung Anda. Ya nggak ada di sini, nggak ada paksaan harus beli di sini, paling bagus di sini nggak ada. Makanya Anda coba dulu perawatannya sebelah, ajarannya sebelah, baru lihat kemari. 705 Net Official. Salam hormat, salam serem. Dia kakak itu larang.